Табаарыстарбыттан иэниитэн буолан, кими чарыйамаарыҥ, кими итиин дииллэр ба. Кырдык бэлэмэ хоҕо этим онно. Ону буора бүттүө янаабытым. До конца орон буойун. Бэримэппин. Эн баҕа санааларын. Тугу итиэх баҕар баһаны бу. Баҕа санаамтан дыгыны кыйых баара. Оны үс хатыҥа көсүөхпүт. Махтал. Дороолорун күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Ариан Мэрин, ааспыкка үһүс отборочнай кыайыылааҕа. Онно элбэх дьон билбэт эбит дии. Мин холоро билэбин дии. Биһи спорт эйгэтигэр дьыппыт ыраатта, мастар дэһэ мин көрөр этим. Онтон буоллаҕына табаарыстарбыттан ииниитэн буола. Кими Ариан Мэрин, кими итиин дииллэр ба. Аны үгүс дьон билбэт эбит. Антон билдигин ойнуутугар түһүлгэҕэ тиийэр дьоннор эмиэ тем более билбэттэр. Онто сиэттэрэн биһиги Ариан Мэрин туһунан устабыт, кини кимин эһиэхэ билиһинэриэхпит. Хантан төрүттэххиний? Бисиһий. Мин Томпо уһун саһын нэһилиэн кэскилдэринэн төрүттээхпин. Аҕам аата Мярин Афанасий Христофорович, ийэм Мярина Евросиния Трофимовна. Бииргэ төрөөбүт иккиэбит убайдаахпын. Мярин Христофор Афанасьевич диэн. Анаатах дойдулара олороллор. Дьонуҥ спортсменнар дуу, убайыҥ эмиэ спортсмен дуу, хайдах спортка кэлбиккиний? Онтон оҕотохпуттан биир туоте оҕолортон хаалымаары биир футболу инньэ курдук барар этим, залга тиийэр этим, мээнэх оонньуу инньэ курдук. Ону курдук хас тохсус онус кылааска сылдьан туохха эмиэ турнирдарынан ыыппыттара. Это мэ оройуоннай спартакиада инньэ курдук. Онно Масадыга тиийэн хас эрэ буолбутум ээ, иккис дуу, үс дуу буолбут. Иккис быһаада. Онно миэстэлэһэн үөрбүтүм. Окши өпүм баттан инньэ курдук. Туох эрэ баар эбит инньэ курдук. Ол кэнниттэн дьарыктанан киирэн хаалаабытым уонна туохха да 11 көһөбүтэрбэр физкультурный институкка киирэммин масадыһынан дьарыктанабын диэн баҕуртаах киирбитим. Онно курдук китинчи таһыбаахха студенныы кэлбитим уонна биир ылаахха масадыһынан дьарыктаммытым. Там армия, оннук маннык дальше ылбыта. Онтон армияттан кэлэн баран, дьиҥ армияттан кэлэн сразу многоборьехпун баабытым. Иккитинчи бэкки ылаахха кыһын кэлбитим. Күһүн. Ол кэттэн оттон сэмээр сэгэтэн дьарыктан хаҕалаабытым, хаҕалаабытым, хаҕалаабытым уонна туохха чемпионат республикатын чемпион сылахха хаһан буолбута январьга буолбута ийэ. Онно туохпун өлөрбүтүм заднийбын. Ол кэттэн эмиэ оннук жугдук халаабытым многоборье диэн туу баҕаһына оннук хаалбытын кэнтэн Дьыбытыы эмиэ кырдык восстановление өр баа буолбута. Тэһуҥ курдук восстановление, ол кыттан эмиэ кыра-кыралаан эмиэ дьарытын хаҕалаабытым. Ол дьарытын хаҕалаан дьон туохпун өлбүтүм, тобукпун, уҥа тобукпун өлбүтүм. Хапсаҕайдыы дьон. Неполный разрыв передней крестообразной связки диэн. Ол кыттан эмиэ оннук же хаҥаттан эмиэ восстановление, дьарык, кыракый ОПК диэбит курдук. Ата иһин үчүгэй буолбутун онтон туохха күһүн туохха киирсибиппит боевой самбоҕа Рыжиков турнирыгар. Онно киирсэ сылдьан туохпун өлөрбүтүм эмиэ. Хаҥас тобукпун өлөрбүтүм аны Эмиэ неполный разрыв передней крестообразной связки. Чэ икки атаххын өлөрөөстүҥ? Икки атахпын өлөрөөстүм. Биир сезон иһигэр? Биир сыл иһигэр. Аҕыйах ый иһигэр. Сайын июль да дуу, июнь этэ дуу. Онно уҥа атахпын өлөрөн, оттон сентябрьга хаҥас атахпын өлөрөн. Ол кэтэн эмиэ восстановление, хитэ восстановить гымматаҕым дьарыктан баҕаттан. Оннук дьарыктанан хаҕалаабытым, хаҕалаабытым, хаҕалаабытым. Ол дьарыктанан бараммын икки тыһыынча тыллаахха кыһын эмиэ январьга көмүс маска киирсибитим. Оҕо тоҕоон киилэҕэ. Онно киирсэ сылдьан хаҥас тобугум башы бараабыта. Полный разрыв крестообразной связки, растяжение, боковой связкалар эмиэ барбыттара. Ол кытта эмиэ биир сыллаах восстановление барбыта. Ол кыттан сылга дьарыктанабын эмиэ ОФК курдук. Онно туохха дии маска тоҕоон килээ Манчаарыга киирсэбин диэн санаммытым. Онно бу республикаҕа үһүс буолабын, Россияҕа үһүс буоланна Манчаарыга тохон килэ үһүс буолабын. Ол Манчаары кэнниттэн сайын сразу иһээммин түһэрэн халаабытым. Оччолорго тоҕуон сэттэ килэ бытахха хаалбыта. Сэттэ килэни тоҕуоҥҥа түһэрэр этим уонна ол наһаа элбэх диэммин хайыҥҥыттан аҕаламмын сэмээр сэгэтэн маннык. Кыра-кыралаан түһэрэн аҕалаабытым. Онно күһүн бастакы отборочнайга 86 киилэ буолбутум. Дьэ, онтон хронологиябытыгар ханна тиийдибитий? Дальше. Хронологиябытыгар туохха бастакы отборочнайга ол кэннэ тиийдибит. То бастакы отборочнай бэйэбэр бастакы хонуум буолан наһаа улаханнык хайаабатаҕым. Тимир туох дебют диэммин. Төбөбөр улаханнык хайаабат этим. Улахан результаттарга кэтэспэт этим. Бу диэн эттэххэ. Тимир куһаҕан отук киирбитим. Ох, наһаа вообще голякпын диэммэтэҕим. Ин туора баар эбит мин Даша дьарытын аҕалаабытым. Оттон иккис Бастакы отборгар эн сүрүн көрүҥүҥ мас дии. Мас. Онно маскар хас буолбуккуный? Маспар үһүс буолбутум. Ким бастакы иккис буолбут? Так бастакы ким? Семен Онуфриев буолбута. Онно миин кыайбыта. Иккис Большаков Тимоха буолбута. Атака көрсүбэтэхпит кинини кытта. Ол диэн мин кимиэхэ хотторбутум. Текеянап Коляҕа. Текке. А тугу миин, яһаны миин түһэн, наар сүүрүү-сүүрүү, ыстаныы-ыстаныы тутум буолан, туохпар улаханнык хайаабат этэ. Маспар именно бу хайыктаахпын диye. Таах мээнэх икки-үс нэдиэлэ биирдэ баран маска олорон курдук диэбит. Чисто на технику. Дьонтон иккис отборочный кэллэ. Онтон дьэ иккис отборочный кэллэ. Аны иһин дьэ туохха уон иһэ киирэмин киириэхтээхпин диэмин настройка гыммытым. Бастакы күҥҥэ хаһыс этибиний? 13 дуу, 12 этим. Өйдөөбөт эбиппит. Онтон иккис оттон туохха бу диэн эттэххэ ыстаныыбар эппитим хата. Полтора метр курдук эппитим. Бастакы отборочный күүрбэҕис аҥаар курдук түспүтүм эп. Ата иккискэ отуттан таһаарбытым. Полтора метр курдук эбиллэ үчүгэй эбиппин бата хэпкэ баран эрэр эбиппин санаабытым. Тутуммар эмиэ эппитим. Хас Түөрт эргииринэн эппитим. Бөһөн иккитэ эргийбитим. Бастакы борщнига отчуордун аҕыста эргийбит этим. Аһа. Онтон иккис күҥҥэ ох буолла. Оххо ынырык долгуйа. Ох, оннук бастакы борщнига оннук тобугум мин барыта оннук хаалбыта турар. Хата да диэн. Он киһи оннук долгуйар эбит да билбэппин даҕаны. Ох ынырык долгуйаммын бар сыһа да мини. Аҕыйах аппаҕа очко билимиин. Аны иккискэ наһаа долгуйбатаҕым эдьиигинэ. Аны ол аҕыйах күн баарыгар туохтарым адьаммыттара, оноҕосторум. Оо. Карбоҥҥа көспүтүм, ол эмиэ барыта уурайаабыта. Аны барыта хаҥаттан эмиэ хайыхханаан этэ. Арыый ыарахан оҕустан опытым суох буолан. Ол иһин игин араастаан ытыбаан эмиэ аҕыйах паа очкуойбута. 18 туох эрэ. Онтуката тэбиллэ буолбун эмиэ уон хүрбэ хас хүрбэ иһигэр баар диэн этэ. Сүүрүүгэ эмиэ иһин нормально үһү атай. Наһаа оннук улаханнык көҕүрүппэтэ бириэмэбин. Онто хапсаҕайга эмиэ хапсаҕай муна туох эрэ ол. Бу диэн эттэххэ хромой этэ. Долгуйар да хапсаҕайта. Это таска бараммын эмиэ. Ханах баар. Онно 12 миэстэ буолбутум общий итогка. Онно туохха общий рейтинг диэн баарый алта киһи туох киирэригэр онно эмиэ 12 этим. Онно бу алтыс миэстэттэн 12 очко разница баар этибит. Ол 12 очко иһигэр кимнээх бары баала еще буолтар. Айсен Семеновтааҕын иннигин. Аны маннык бытта. Бары үс киһи киирэр уонна минимум тохсус буолуохха наада. Бүтэһик буолар буолаххына батта. Эн 12 сыдьаан, чэ өссө үс очкону киһини куоһурдуоххун наада бу. Оннук курдук этэ. Ата үһүс отборочный буолуо кэллибит да. Онно дьэ кыйырдым, настройкабын араайдым дьиҥнэ. Ол хайаан даҕаны үчүгэй киириэхтээхпин, кыччаабыта да дүс буолуохтаахпын диэн. Оччоҕуна баҕар-баҕар бу мин иннибэр турар буолаттар, үөһэ турар буолаттар үс киһи киирэн хааллаҕына быһабын. Оччоҕуна рейтингинэн баҕар баар хапсыахпын хэпэтэбин алтыс миэстэнэн диye курдук. Или бу үөһэ турар буолаттар мин кэннибэр баар буолуохтарына. Оннука хапсыахпын хэпэтэйэн курдук хоттоммутум. Отон оннук Оҕуруска настройкабын аажыт онно дьарыкка тиийдим ээ физкультура курдукка. Онно Сан Саныч Захаровы көрсүбүтүм. Кэпсэппиппит онно дьон үксэ психологиятын кыайбаттар дииллэрэ диэбитэ. Ол толкуйдаабытым. Хата хадаайын диэн. Аны эппитэ өссө бырааһынньык курдук. Ол ханна оннук оҥоргун оҥор по максимуму. Наа оннук. Жестко оннук настройкаланма диэбитэ. Просто оннук быраһаанньа курдук тиийэҥҥин на максимум үлэлээн кэбис, буор буолуо диэбитэ. Оннук же эппит эбит диэмэ оннук настройкалаах тиийбитим. Онно ол оннук долгуйбатаҕым, бастакы вообще долгуйбатаҕым. Онно ыстаныыбар эппитим хата 31 түспүтүм, 31.09. Дьиҥэ 31 аҥаар диэки түспүтүм ээ. Аны кымма кып-кыргыдык арсношкалаан түспүтүм аны. Ону аахпатахтара. Чэ буолбун. Оттон тутуммар эмиэ эппитим хата. Бэһин биэстэр киирбитим. Үс эргииринэн. Маспар иккис буолабын. Оннук туоҕунан бастакы көрүҥ күн түмүгүнэн үһүс үһүс миэстэ диибин. Аны ханыгым быһатан эрэ. Шаспар айпатая. Реально айпатая Онон туохха дии. Охпор иккис күҥҥэ үчүгэй баатык ыкпытым дии. Тохтоо, тохтоо, тохтоо. Окенти бессонный ночь буолла да? О, сразу утуйабыт. Айда утуйарым диэн бэйэм установкалаабытым эдэтэ. Хана түспүккүнүй? Туха общага. Чиркис общагытыгар. Үчүгэй баайы Маат эми буолах. Ох кэллэ дии. Окко хата нормально пытым. То бэйэбэр нормально пытым, а так может бы еще выше. Бу диэн эттэххэ. Онно туохтан оноосторбун иһин хата эпкэ таппытым. Үчүйдүк табаммын хата нормально көтөллөр этэ. Кама иһимиир маннык биир арыы чэпчэки да, биир арыы ыарахан аҕыйах грамм. Ол оннук билэр баа дии. Онно биирин наар арыы үөһэ көрө. Оо. Арыы наар оннук хада эрэ иһимиир нестабильный соҕус буолар манна. Тэ хата иһимиир ыттаҕым диэн 37 очко. Онно хэттис буолбутум ох көрүҥ түмүгүнэн. Ох кэнниттэн иккис миэстэ тахсыбытым. Сүүрүү кэллэ. Сүүрүүгэ забег сильнейших диэн дайа. Экин бастакы Дьулус, иккис мин, үһүс ким? Уваровский Леха. Онно хайаан даҕаны бастакы 30 метрини үлэлиэхпин наада диэн этэ. Тоҕо диэтэр дьарыкка арый быдааннык хаайааччыбын, хаҕалааччыбын. Онно туохха эмиэ бириэмэм эмиэ арый быдаан буолааччы. Онно ол иннинэ отбордарга эмиэ арый бытаан хаҕалааччым, бириэмэм арый бытаан диэбитэ тренерим. Ону арый арый жестко соҕустук үлэлээбитим, онно катии гынан хаҕалаан тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык Оны бастакы кэбитим хата. Бириэмэбин личный рекорд бэйэм бес он хас бес хас Онно сүүрүү кэннэ төрдүс төрдүс буолбутум сүүрүүгэ. Кыранан хаалбыт этим аҕыйах дэһээтэйинэ үһүс миэстэттэн. Онно бастакы миэстэ аатахпын. Онно дьэ кыра долгуйан хаалбытым. Хапсаҕайбар икки куруктаатахпына хай көтөбүн диэ. Уу диэн буолла да. Хада хада диэн ханыгым ба. Бу кэллэ баттан хатыраабахпына кыһыта буолуо. Русского настройкам но хоһун диир бохуна хоһун диэ. Бу хаттыраха дьыбыт уобун иин кыйбыдым хаса хаттыраха дьыбыт астымды баай. Онно эттис эттис буолбутум хасайба. Э ахсыс буолбутум. Чөйдө. Ахсыс. Онтон ол хапсаҕай кэннэ хас очко разница этибитий? Мин Шологонов Накопырин испиппит. Эмиэ биир икки очко разницалаах буолаат эбит. Ол дьэ ким тааска ырааҕы барбыт кыайар диэн этэ. Бастыыр. Бастыыр. Бастыыр диэн. Дьэрэ. Аны биһи туох да Мин хапсаайга ахсыс буолабын, Шогонов хэттис буолар. Аны иккиэн икки туох таас баар дии. Аны иккиэн тэҥҥэ олорбут дии. Оо. Киси буолар эмиэ. Психология туга. Аны хыдабын буоланы. Ол дьон дьон кэтэһэ. Аны билигин тугу эрэ сыстахпына көтөбүн диэн эмиэ. Аккас мүччүтэн кэстэхпинэ диэн. Аны бэйэр оннук төбөбөр киси буолара. Эс инни ханыгыма. Бу кэлэн баран хайдах хоторообукпун инни ханыгым. До конца барабын буо инде. До конца барабын бэриммэппин. Тохтуубун биир олох. Хаатыы-хаатыы барыахха наада. Ону тэҥҥэ барбыт дии. Ону тэҥҥэ туран барбыт. Барбыт, онно иккиэн 75 метрэ сынньаммыппыт. Киһим туран баран хаалар. Чэ көрүөххэ көрдүм кинини. Хас оҕоҥҥо хас кэрэ кэлэн тохтоото уһаата. Эттон хас кэрэтэ дуу. Чэбэтэ бүттэммин запастаах ороммун. Запастаах буолбун хата хитэн өссө биир куруук почти биир куруук буолбут. Хата онно Онно шолгоно тохтоон уже тахыбыта да? Хаалбыта. Ол кытта мир өссө туох да Ким хас очколааҕын билбэтин маннык олох точно. Аны Юрка эмиэ олох таһыгар эмиэ эппит аҕай этэ. Иккис отборочнайга оҕото билин өссө эбии дии санаабыт. Оҕото эмиэ туох баара оннук. Саарбахтааһын диэбит Саарбахтыыр ханна эрэ. Хотя уже оҥоробун оҥордоҕум по максимуму диэммин хайаабатаҕым. Чэ буолун, туох баар буолун диэммин бараабыт. Хууна инньэ Хынньана уу иһэ инньэ Оччолорго били эн бастаатыҥ, онтон хуу-ха дии турдаҕына бары кэлин интервьюлаһатаабыттара дии. Мин эмиэ дии. Онно олох тяга бэппин иһин диэбитиҥ дии. Онтон билигин арый хайатаҕа дии. Ин уларыйдаҕа дии анаан. Сознаниеҥ киирбитэ буолуо дии. Реальный диэн билэр тиһим биир. Бу показателлэри көрдөххө маннык хуоттаан көрүппүт тренербин кытта. Примерно маннык баччаны ысныыга түстэхпинэ, баччата эргийдэхпинэ, баччаны сүүрэн кэллэхпинэ уонна баччаны таптахпына уонна баччаны тааһы иттахпына диэн үсүһүгэр хайдах баара оҥоробут диэн. Просто ити хапсаҕайбар эрэ хаалаабыппын наада. Кыччаабыта уон хас эрэ буолуох наада, 15 иһэр киһиэхэ наада диэн. Чэ хайдах баар үс иһэр оҥоробут диэн. Ону реальнай ба. Уолаттарга эмиэ реальнай диэн. Хаалбахтыыр уолаттарга. Бу сытар бу дьиҥинэ. Оннук ба. Кырдык күүскэ дьарыктаныы наада. Чэ секрет онно сытар. Секрет элбэх бу дьиҥинэ. Мартын арыйбаппа. Сөп. Да. Үчүгэй бу күрэхтэһии буолан эрэбит. Тактическая стрельба диэн да? Стрельба диэн. Тактическая стрельба. Бу күрэхтэһиинэн кылгас кэпсээр. Ту доктор подразделениелар истэринэ юбилейбит аатына буолар. Понимаем, кырдык күүрүөхпүт, көтүөхпүт, ыстаныахпыт, ытыахпыт. Манна спецназтар кытталлар да? Ага. Чэ кимнээх кытталлар мын? Табаха хара. Так, где интересы диэбит. Биһиттэн икки хамаанда турда. Собурдар баалар. Эми икки үстүү хамаандалаахтан ОМОНнар баалар. Ата бу Ариантан маннык щепетильный момент это бу спецназтар туһунан сырдатар баша наада дуһуохту диэн да. Оны Ариан ыйтар бу, этер бу. Ата бары билэллэр. Онтон буллаана Макс так пятница ачу бу күрэхтэһии буолар тактическая стрельба. Ама диим, давай устуохха диим буолла дии. Уча эксклюзивный биэрии буолуо, дьон көрү уонна сылы структуралар хайдах үлэлииллэрин хор дьон билбэтэ буолла дии. Ол иһин кырдатыахха давай ыйыт диэтаам начальниктаргытын ыйыппыга хата көҥүл биэрэннэр биһиги манна кэлэммит үлэлээн кырдатан эрэбит. Онтон именно ийин көрдөрө Хайда маннык күрэхтэһэргии нин диэбит курдук да. Оны түһүмэхтэрин бартын кэпсиэхпит дии. Оннук. Бартын мин бэйэм бардым. Алта хамаанда бар. Үс хамаанда үүдэ. Мин биир төрдүһүнэн барабыт. Онон эргийэн үһэ таххабыт. Онтон ииттэбит. Онно үһэттэн түһэн рубежка диэн автоматынан үллүбүт. Онтон пистолетный рубежка диэн пистолетынан хайытыбыт. Онно переноска раненого медицина. Ону таһынан снайпер эмиэ бэйэтэ спусковойтан иин түһэн үллүөхтээх. Бу иннинэ күрэхтэһэр да эбит. Туохха практическая стрельба, тактическая стрельба Кубок алмаза үчүдүк нормально ытылаан кэлбиппит. Опыт ба. Көрүөхпүт ба хада буолар. Раз, два, хоп! Раз, два, а! 10.24. Төһөбөт сүүрүү буоллай? Сүүрүү үчүгэй. Дьарыгым объем баар буолан наһаа улаханнык атаҕым үҥкүйбэтэ. Омотор кадыха айдаа баат. Айдаа заман элбэх түһүмэхтэри бу ньине көрдүбүт. Забеги онно ыарахан этэ Хайдах кытынныгыт биримэҕэ толоҕо үчүгэй дии. Аа, сүүрүүбүтү хайыктайыбыт этэ. Үлүлүүбүт этэ. Установка оҥоппут. Онтон ытыы чааһын хайдаҕай? Ытыы чааһыгар та вот открытый план кэлэн үлэлэтилэр Ани тахарда буорта. Дыхание вроде восстановить пустына. Еще вот. Мен бу коллиматордаах буолан эмиэттэн таптым ини. Мин баран көрүппүт. Ата судьяҕа көрүөхтэрэ. Айдиэхтэрэ онно. Хайдах бу маннык идэҕэ кэлбиккиний уонна тоҕо? Ата армияттан кэлэн баран өлүк ажына дьидим. Онно спецназка место баар диэбиттэрэ. Ата бара сылдьыбытым. Ата докумуоннаргын хомуй, атыгы-матыгы бука айнаһамаан кэлээр диэбиттэрэ. Тоҕунна дьиҥнэ элбэх гаражда. СПСчигэ маражда. Аванга баражда мин. Аны мен это ылыхпы кудук диэбиттэрэ. Аны билигин офицер баары манна киирабыт. Алатор куттан силовой структура баар динде. Ага, то дьиҥнэ Сиэнэ дьэнин МЧСка барар графика үчүгэй баайа. Сутки через трое дьарытынарга табыгастаах инде. Тонна Төттө бу диин аны собеседование кэлэрбэр утары барыахпыт диэбиттэрэ. Оттон дьарыкка ыҥытар буолуохпут, поддержкалыахпыт диэбиттэрэ. Ол иһин күрэхтэһэр таанньыбат да? Хата. Хата. Талбыт идэҕин тугун иһин сөбүлүүгүнүй? Та бастан туран коллектив үчүгэй барыта бэйэ дьоно Бригада братство спецназ братство Ту офиска орта бар чөйб. На хире ката жо. Бэйэм курдук. Ол офисный үлэни баҕарбат буолан үлэлиир там блогердыы. Бу тактическай стрельбаҕа уонна многоборье буолла дии, дэгит күрэс. Бу күрэхтэһиилэр туох уратылаахтарый психологически? Та бадьа минных башаҕайаапы туор уратылаах инде. Та бу туох татан диэхэ. Онон тыныгдыгырдыктан киһи стрельбатыгар дыханиятын, техникатын иин бартын спуск. Ата ханнык хаанын торгунур дрону? Бестилет ту, автомат ту, винтовка ду? Бестилет дро. Атын кыра эҥин буолан улаханнык хаайбаккын. Автомат улахана саха Атын табельнайын ханныгый пистолетин? Пыя пистолет Ярыгина. Ярыгина. Ярыгин тугунан үчүгэй ататтардаах? Ата мин оннук бу диэн этэр кыым суох. Пыамары кытта тэҥнииб. Ата хаата барта шөйбөт. Түргэнник кэлэр. Начальная скорость пули, емкость, точность барта Уол Байанайдаах эбит бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ үһүс миэстэ буолла. Уонна тугу биэрбиттэрин көрүөххэ эрэ. Тугу диэ? Тугу биэрэхтээри көрүөххэ кубок үһүс миэстэтин. Онно сертификат быһалах. Сертификат. 5000. Бэди. Бу кэннер сылдьар дии. Эй, туора эбит. Ээ, ботуруон ыларгар, а? Бу һааскы куска. Оннук. Ха, төһө биэрдин? Ата кычаабыт икки суоҕу чанаабыт. Чауа ытыыбыт кырды хайа. Победи гынна. Анара бастаабы команда тохтор оҕо эбит. Баша ыспатахтар дии? Баша ыспатахтар, маахтара оҕо эбит. Процедурка барайын оҕо эбит. Молодецтар. Бу күрэхтэһиигэ били каждая ошибка плюс 30 секунд диэн диэби курдук дии? Биир биирдэ стахана 30 секунд биллэр. Онтон непрожженная мишень 2 мүнөтэ биллэр. Аа, тэһи хаһы таппатыгытый? Биһиэхэ икки непрожженный баата. Та снайпербыт кыттыгыста. Снайпер көрөлө бұл ханаан теһериме бартышыр булу. Да. Белый медведь. 35 саха. 95 сыл. Хамы самый састав спецназ эбити. Онтон собур кэлэр диэтилэр быһылаах, онтон омоннор да. Работаем, братья. Оны туох сиэрин өте? Батурун ылыр эбиккин дии. Кустуу ханна барааны? Барда жарпырдым. Биреме маскара. Бу сезону көтүтэ битте. Атын наһаа дигине хайааппын, интерегээппин бу тиэни. А так мир испер бар. Бараалар да показать. Искер бар да. Да, ханнык ханнык булкатаак интерес бары бу ханатахана. Улахан кылгаһы дьахмаана. Улахан дон улахан байанайга да. Это барды не ба. Это барды не. Күн жуа истэ барды көстүө. Дьоннорго ханнык хаачыстыбаны эн ордук убаастыгыный? Уонна ханнык хаачыстыбаны олох тулуйбаккыный? Атын хирэ хара буола баран тулуйбаппа. Атын ол испэ кэлбэппэ. А так сказал сделал. Неман олох үчүгэй. Киһи эрэнэр киһитэ. Человек слово. Оннук дьоҥҥо ол хаачыстыбаны быдан убаастыгын. Ата кэлиэм диэмэ кэлбэтим буана. Хада хада. Оннук буолуохтаах. Да, да, нет, нет диэбит Сөп. Ханнык кинигэ дуу, эбэтэр киинэ дуу эн аан дойдуга көрүүгүн, олоххо көрүүгүн уларыттаный? Уларыппытай? Кинигэ уопсайынан ааҕан? Кинигэ ааҕардым ээ. Сололоох эрдэхпинэ. Үстүөннүү диэн аҕыйах кинигэ аахпытым. Онно армия элбэх кинигэ аахпытым. Оттон онно үксэ туох этэ. Кэпсээн фантастика. Художественная литература, да? Властелин колец аахпытым. Оттон киинэ дии. Киинэ хаамай сөбүлээн көрөрүм туох Властелин колец кырадаппыта сөбүлүү. Хаамай сөбүлүү киинэ. Красавчик. Так маннык туура маннык уораппыт иин диэтэххинэ бадина ох баах. Хаамай оту кумирын, кумирын ким этэй? Кимий? Конор Макгрегор диэх. Окей. Туох даана. Чаҕылхай ыртаана. Вообще еще его это. Башаны когда дихай бардын бэйдэ бэйдэ бэйдин оҥорон таһабыт киһи буолаani. Машина самых низов хада худук таһамгаан дери. Вообще буолбат. Дары кини хулан эмиэ хатылыхын баҕараҕын. Дакастыхын баҕараҕын да. Атын үчүгэй өттүн хатылыха хаппа. Атаак билигин бэрээдэгэ иһин туох оҕус буолбут. Хамныы дьарбат. Туохтан эмэ кэпсэнэҕин дуу? Туохтан маннык кэпсэнээччим билигин Студенныы киирэн баран сразу бу многоборьенан дьарыктамматахпытта, мас сылдьыбыппытта. Атын син биир всему свое время бывает, барыта кэмигэр кэллээди. Эмиэ да оннук хайаҕаппын Аты кырдык биир о арай онтон блин дьарыктана сылдьыбытым этэ оччоҕуна блин баар уже кыайбыт да буолуом этэ или тобуой маннык уровеньҥа уже таххаммыт сылдьар буолуом этэ саныыбын. Атын билигин биир кэмигэр барыта кэлиэ. Бэйэҥ олоххун туга суох хатаан олорбоккунуй? Спорду суох хатаан олорбоппун. Бэйэм көрбөппүн. Иммиир олох кыдьар ааспат дуу иммиир туора хамнана сылдьарым буо. Хатан мээнэх физкультура курдук хаалыктаах хаама сылдьарым буо. Оо кыдьан хайыппат дуо, ытыахпат дуо. Манчаары гештальта бар диэхэ билин. Туох? Манчаарыны ылыахтаахпын иин диэн. Ох. Атын баҕарарабын ба иммиир. Баҕарар этим билигин да баҕарабын. Аны түөтөмүнэн үс сыл хаалла дии. Үс сылынан көрөппүт ба. А так былырыын ынырык бастыахым баарар этим. Онно чемпион мира буолуохум баарар этим Масадыга. Онно өскө үлэлээбитим. Күүскэ үлэлээбитим. Хатаммата. Эбэм барыапка. Эҕэрдэ. Русскайда. Тугун билин тугун ааны? Билин. Анан туох чэпчэки дьарык буолар. Ускорение 60 метра. 60 хастыыта? 60 аҕыста ол куттаах. Ыйаһыннаах. Оттон түөттэ свободно. Оттон бур 60 эмиэ түөттэ ду алтыда да. Бүгүн өссө хасыр да көбүөрдээтиҥ да? Ол бэҕэһээ да. Дьурстобар. Көбүөргүн оҥно оҥороҕун да? Хатта уонна орон ханна диэ баарына көстөрүнэ. Атын иһэ таххан Туха подходящий оҥоро. Ады сүүрүү бу атах түһэ пресс анна туту. Ахайабыт. Ахайабыт. Мин эмиэ кытта эйин кытта ахайа кэллим. Манна элбэх биһи аһыйыны таһаардахпыт. Биһи маны дьарыктаммыппыт. ИФК-ны ИФК үөрэнэрбэр манна биһи дьарыктанар сүрүннээн. Чордон сүрбэ чордон 6 метр анаар манна оҥорон тахсааччыбыт. Манна взрывной прыжковое упражнение постоянно оҥорооччубут. Допустим, солохтук тырбап буолуор диэри. Чэ, Ариана хабыы көрөбүт. Руки вверх серия буола турар эбиппат. Буолаар турар эбит. Ол иһин жесткий ажиотаж дии. Эй, дьинэ да. Нэһиилэ место буллум дии. Эй, да. Мен кассеттерге, жаачыларге. Хап. Башан айбатын да. Башан айбан. Сахалыы толорооччулар истэҕин да. Сахалыы дьэ. Анхара, Дапсы, Байба, Семене. Ким күндүлү истээчи. Бэриниме. Байанай, сорин, шөй бары. Мотивация осырылар да. Там основная Так, руки вверх, успей список. Тусталар вообще. Не действовал. Маны хэмэн атакабы үөмэ дьарын тутан тутан ыллыбыт. Мен атака акадартан хүтэн хаалбыт диэн көрөбүн. Атак бэйэтэ буол. Аа жужар туна хажар эбит. Ариан мээрин олох туга эбит. Арианы үчүгдүк билэр эбит. Манна ыаллыы кытар дэриэбинэ да. Аа, хасиетти дэриэбинэ, саау диэн дэриэбинэ ота. Өтө сөҥү турар дэриэбинэ. Оҕо эрдэхпиттэн бииргэ күрэхтэһэн, бииргэ дьарыктанан баран кэлэн диэбит курдук көрдөхпүт оҕо дьэ. Билигин уолбут уоатан хитэн хатан буолан хаалан турдаҕа дии. Отборга киирбитин истэн баран туох диэн? Рос киирдэхпит это Ата көстөр да биллэр этэ биллибитэ. О, кэнники барга ох эмискэ-эмискэ ох көтөр этэ. Бу кэнники трамбаҕынан хаалан өссө эрдэ киирбэтэҕэ диэбит курдук. Көстөр этэ биллэр этэ. Быйыл буолбатаҕар эһиил по-любому киириэхтээх этэ. Үөрдэхпит уолга. Многобористых уол тоҕо мастаргыһы дьарыгын диэн ханаалар эйиэхэ киирээччилэр да? Многоборист уол да. Аа, многобористан хөп диэн. Многобористан хөп. Аа, вот уруккуттан урут уруккуттан мастардыһы мастардыһы буоллаҕа. Биле мажынылар многоборьеҕа киирсэллэрэ элбэх баттаттан кини даҕаны киирсэр кэмэ кэллэҕэ дьэ итэн хата. Кини спортсмен быһыытынан хаачыстыбалара, үрүн үчүгэй хаачыстыбалара. Кини үчүгэй хаачыстыба. Кини хаамай туга диэн хэмэй, холку, хаамай главное. Ана хаан ыксаабат, напрягайся гыма спокойно на. Ты көрөргө курдук ханна даҕаны хайыы дьэрэ биллэ. Паникабы кытараабы ыксыы дьэрэ көстүбэт батта. Ол курдук кини хаамай спокойно, холку, с холодной головой диэн курдук. Онтон күүстээх өрүттэрэ туохтарый кини? Физически Кини көрөр физически буоллаха да? туга угаайы таамы. Хара күүһэ угаайы киниэхэ хаамы муш муш өттүттэ. Кини күүстээх оттон бу кэнники көрдөхпүнэ даҕаны атына даҕаны бэккэ биллибит. Ол халбас харата, хүүрүүтэ-көтүүтэ, ыстынара даҕаны ол кини бэккэ улааппыт. Ото становой тягата эйнэр элбэх Явно бу. Явно бу. Эй, Пока кири этен дегусте, может, дыко кыра уровень. Чисто на характер это пути. Уолгун кытта наар манна ЮНЕСКО дьарыктанаах буолахпыт Дьарыктанан, дьарыктанан. Ити мин плита өтө көстө, кини постоянно бар. Түс үс метрени сүүрэр диэн хайдаҕай? Түс метрэ атын үчүгэй буо дьарыктааҕар киирэ. Мээнэ киһи ылба да билбэт эбит. Оттон 400 метрэ хаамый сүүрүүтэ 300 метрэ кэннэ хаалана. Киһи хаамый барта илиитэ-атаҕа задняя барта туппутун кэннэ. Онно дьэ ким бэлэмнээх көстөрүй. Дьарыкпын бартын тренерим оҥорон биэрэр. Нэдиэлэ иккитэ биирэ скоростной, ити мин аваран ордук, оннук кудук бар. Биирэ объемнай, скоростной, скоростная выносливость. Онно дьэ киһи аһайа-аһайа харахпыт хараҥара-хараҥара давление тахаата. Атын бэйэҥ төһө сөбүлүүгүн түсүүгүн? Бастаан сөбүлүүр ди. Бастакы дьарыктара. Онтон сүрэхпэр астана Адыахыр ади радио онно ми бар Канадая. Охин ми хайаан доҕор Канадая. Билигин хас этини уонна төһө тупсардыгыный билигин? Бастакы отборочнайга бехон хэтте тохон аҕыс эдэ. Онтон иккискэ бехон хэтте алтуон бес. Ата билигин үһүскэ бээн бес, оҕоһун бес этэ буолар. Икки күндэ курдук оҕордум. Это смотря манежиттан булла. Бары Чурапчыга тактический эмиэ баар. Виражтарга киссиилэ. Атын Чурапчыга үчүгэй диэн туох диэ? Бу юнес киэҥ курдук. Камаран вираж арыйы оннук киэҥ оҕус. Оны түргэнник киирэн, түргэнник тахар. Оттон манна эмиэ биир прямой уһун, атын инник туда-сюда уһун буойа. Онно вираһа арый кылгас. Онно киһи онно киирэригэр ата дьахай скороскын быраҕан бэйэҕин. Ота почти что эдэргэ да хаамаҥҥын вираһы ааҕа. Ол кытта эмиэ хаҥаттан да билээбин. Онно киһи хайыырый? Росковой. Бастаан бастыы куругу бионаттынан кэлиэхтээхпин диэтэ. Онтон иккис куругу бион аҕыс чем тэҥ курдук. Ата плюс-минус оннук курдук. Ачаа биһин биһинэн кэлэбин диэн. Ата эрдэ буаннааппыт оннук. Дэгит күрэскэ объем төһө уруллаҕа? Били били сезоҥҥа дьоннор объем ула спортсменнар. Просто да просто буолла. Ол төһө уруллаҕа эһиэхэ? Ата мен санаабар ити туохха межсезоньега оҥороххуна ити кросс аэробнай туох порог уаатынар курдук төшүскэйин анаэробнай выносливость туох тутумга эмиэ анаэробнай ди межсезоньега дэлби кроссовканы сүрэх уйарын курдук нагрузканы. Это маһынан дьарыктанар эрдэххинэ оннугу оҥорооччугун дуу? А, это бидде мен оҥорооччубун. Ата бу кэлин былырыын иин бидде кэлбитэ оннук толкуй. Олин былырыын Манчаары хаҕына оннук оҥоттон халаабытым. Тэһин көмөлөспүтэ. Бунан атын этэ. Ощутим атын этэ. Билин тутум эргииргэ киириэххэ. Тутум эргиир боппуруостарын хоносторыгар. Тутум эргииргэ тутум эргиири бэйэҥ төһө сөбүлүүгүнүй? Атын сөбүлүүбүн диэппин даҕаны сөбүлээппин эмиэ диэппин. Ата оҥоруохха наада. Мин баар бу. Мин оҥоруохха наада. Туох мечтам алтуонтан таһаарыым. Билин бэйэм бэс рекорд. Почти, почти кэллэ. Миин эргиир Бастаан дьарыктан аҕылырга эргийэр. Онтон киһи үөрэнэ Координация тупсарай. Вестибулярный аппарат. Билетеллер тутуну маны дьарыктааххан диэн. Дьонор дииллэр буолар Ата бэдим просто ник техникадан оннукпа. Ыйааһынын диэн равномерно распределяйсыңнар бу туоххана илиигинэн атахтанан барытына ол иһин ник көрүөххүнэ Мен бу ханнык төһө быстарый? Атын туун хаамай туун быстар. Илиим бу уҥа илиим, абарааҥҥы илиим онна уҥа атаҕым. Все хам туда. Күлүм үхэр бастакы оҥороһонноргор онтон уже баран иһэм бу циклическай көрүҥ диэ. Онно онно барыта дьарыкыттан тутулуктаах дьарык бу дьарыктана түгэннэргэр төһөнөн бахтан ораан төһөнөн ыараханнык ораан атын маннык ох переделга тиэхэр дылы очоҕуна дьэ туоххун аждаан бэйэн потолокку. Блин, икки поход уонутар разминочный. Антон Милана уон подход уонута эргиэбит, онно между подходами 15 секунда, 10-15 секунд. Отдых. Между подходами 15 минут. А так, Биир, икки, үс, түөрт, бэс, алта, сэттэ. Төрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Бэс. Тоҕо Арианы дьарыктыырга санаммыккыный уонна хаһааҥҥыттан? Ариан биһиэхэ охсон сүүрбэ сылаха кэллэҕэ дии. Оччолорго кини буоллаҕына мадьыны. Уонна кэлбити улахан баай доруобуй баай буо. Суолба куоластаах иһин сылдьар буоллаа дии. Онтон сылдьыбыта. Уонна Дыгын оонньуутугар многоборье дьарыктаныахпын баҕарабын диэн. Туруу турукаттан маннык хайыыр этэ буолла. Баҕарарын туһунан кэпсиир буоллаа дии. Былырыын Манчаарыга кыттан бараммын давай хайыахха диир бу, үлэлээн көрүөххэ диир буоллаа дии. Төһөп дии буоллаам дии уолбар. Күһүҥҥүттэн хаҕалаан. Сентябрь ыйтан этэ дуу? Август ыйтан этэ дуу? Ол, ол дикиттэн хаҕалаабыппыт уже сүүрүн именно бу мин буоллаҕына сүүрүү чааһын киниэхэ конкретно туруоран биэрэбин. Онтон маһын, тааһын уже бэйэтэ хайыыр буоллаа дии. Бу хэттэ көрүҥмүтүн бу биир нэдиэлэҕэ холобура хэттэ күҥҥэ распределяйдаабыппыт аан бастаан холобура ханна ханнык көрүҥнэри именно бу биһиги уурдахпытына биһи восстановись буолабытый дьарыкпытыгар нормальнай холобура туруктаах кэтэбитий диэн оннук үлэлээн хаалаабыппыт холобура бу диэн эттэххэ. Ону былаанныргытыгар ханнык эрэ премьер көрбүккүт да эбэтэр кимтэн эрэ ыйыталаспыккыт игин дуу либо Ариан бэйэтин самочувствиетынан маннык буолла үчүгэй быһалаах Мин буоллаҕына эппитим сразу киниэхэ. Миэхэ вторник уонна суббота наада диэбит. Онно тыыннаах буолуохха наада диэбит. Холобура эн бэйэни сүүрүүнэн дьарыктанартаан билэҕин буолуот да. Ол иһин вторнигы уонна субботаны миэхэ бу сүүрүүгэ биэр диэтэҕим дии. Онон хаалаабыппыт. Тэһин ыраатта бит хаалаабыккыт ону хайдах хаалаабыккытый дьарыгы объем ылан хаалаабыккыт ол иннинэ и так объем оҥоро сылдьыбыта дуу Холобура 300 метрэ сүүрүүгэ ол ыалаах улахан объем ирдээбэт буоллаа дии. Киниэхэ основной сыала-соруга холобура специальный выносливоһа уонна буоллаҕына скоростно-силовой выносливоһа наада буоллаа дии. Именно онно онно сыаллаах соруктаах биһиги үлэлээн аҕалаабыппыт. Онтон бастакы отборочнайбытыгар хаһан буолла этэй? Кыһын ноябрь этэ да? Ноябрь быһаата. Онно сүүрбүтэ биэс уон аҕыһынан сүүрэн кэллэ быһыылаата. Холобура нэдиэлэҕэ иккитэ сүүрүүгэ дьарыктанар киһиэхэ 58 сөкүүндэ диэн механыахпар тем более ити хэттэ көрүҥү барытын холбоон дьарыктанар дьоҥҥо холобура 58 сөкүүндэ куһаҕан ох көрдөрүү. Онтон бу бүтэһигэр, сүүрүүтүгэр контрольный старт оҥотторбутум. Онон уже хадда эрэ уверенный этим. Все, уолум нормально сүүрүөҕэ диэн. Ото кини бастаан дьарыктаан хааларгар туохтаҕаны ото били эпикалы эн техникаҥ сыыһа игин диэби курдук замечаниялар бааллар дуу иди бартын түргэн ылынан иһэр этэ дуу Фото техникатын билигин уже туруорар туох буолла Смысла нет диэбит. Смысла нет диэбит буолла вот Онно ол хас и так бу икки эрэ күн дьарыкка холобура техниканы туруора сылдьыбаккын бу. Но мин киниэхэ сразу тугун эппитим. Ханныгын ханнытыттан хаалаабытым. Ханныта били другой боеват мастар дэһэригин ыччат буолан холобура ханнытын хаалар этим. Ону даже бу били үлэбитинэн дьарыктана барабыт игин бай дохсуҥҥун хайыбыт. Онно сылдьаммын куруутун маннык Ханната сылдьар этим. Ханныгын аллараа түһэр, арый свободный хост сүүрэрин гына. Техника өттүгэр холобура онтуойун эрэ уларыппытым. Билигин холобура бу постановка ног холобура. Кинини маннык хоҕус уонна арый киэҥ хоҕус хардыылым. Параллельно хоҕус тохтор. Аны арый кыратык маннык гынан биэрэхпин наада. Чоҕуна бу эн олоххор бастакы опытыҥ да именно төрүт дэгит күрэскэ буолгун дьарыктаан эрэрин. Кими эмит дьарыктаан эрэриҥ диэххэ да. Оннук буолаалдык, оннук буолан хаалла дии, отта. Оннук диэхэ бастакы тугум буолла. Маннык буолуоҕа дии санаабатах буоллаҕым. Но холобура мин эрэнэр этим ити уол явно по-любому тугу эрэ иһитиһиэ эдэр буолла. Онну урустаах ему мощный баайбат. Тону группа группабытыгар кэпсэтэ биги үлэлиир уолаттар бу ким эрэ ыытан иһэр результаттары ыыталлар телеграмы көрөҕүн хайыгын уонна. Бүтэһик тугун холобура тааһын илдьибитин кэнниттэн олох но Һин биир туох баар ба саҥа хаҕаланна диэн хаҥа хаҕаланнаҕа дии Оннук ба. Бүппэтэх буолла дии батта. Онтон иһин билим мантан ыла до конца еще киирсэрбит буолла до конца еще туох үлэ турдаҕыт тонкой. Физически кини ханнык быччыҥнара ханнык части тел ордук күүстээхтэр дэнэн бэлиэтигини киниэхэ? Отон туох ба? Көхсүтэ бу. Мадьыны бат. Сиһэ именно рама батта ол конкретно. Атаҕа хайдаҕа эбитий? Атаҕыттан атаҕа би күүстээх ба. Ол канамарын били атахпытыгар хайыыбыт эмиэ били арый туох оҕус травмаланан сылдьыбыта дии. Хаста да травмаланан Хаста ол иһин арый кыратык били хэрэнэ. На укрепление иһин биир конечно, ну маны оҥоробут. Но иһин биир хэрэнэ сатыыбыт онтойуттан. Хапсаҕайыга эргин холобура тутум эргигэригэр тобугар олорор хайыы кириим мыттайым бир сибээскэ туунар хайыым да мин ол түн билбэппин ба ол хапсаҕай өттүтүн Онтон самочувствиетин иҥин этэр дуу былаанын оҥорон баран обязательно хуруйар Оттон мин бэйэбитин кытары арыллыы жыбаппын буоллаа дии. Дистанционно буоллаа. Дистанционно дьарыга. Хуруйабын, холобура, маннык-маннык дьарыктанаҕын диэн. Хөп диир онно киһи обязательно холобура миэхэ самочувствиетын маннык-маннык бириэмэнэн оҥорбутун ыытар. Холобура, баччанна сырыттым, кыай хоро-хороор дьарыгы барытын киһи кыайбат баһын биирбат да бүгүн маннык буолан хаалла, кыайбатым, хас эрэ подходпар маннык кэлэ ааллым, диэбит курдук холобура хайыыр этэр ба. Онтон уже аныгыскытыгар уже кыратык корректировкалыгым дьарыгын. Так бу киһи уже арый кыратык хылыйаарыгым быһыылаах, бириэмэтин кыратык бытаардыахха наада быһыылаах диэн диэҥҥэ маннык импровизациялыгым ба. Токкутан көрөҕүм. Онтон киһи кини спортсмен быһыытынан ханнык качестволарын бэлиэтээн этиэҥ этэй? Тренер уонна иитиллээччи сыһыанын иккардыгар диэххэ. Ариан Муллана туох ба? Ото дьиҥнээҕи этэр бу. Бэйэтэ фанат уонна буоллаҕына чиэһинэй. Олох маннык тугу да кистээбэт, туругун кэпсии сылдьар киһи. Аһаҕас, аһаҕас уонна чиэһинэй холобура кини. Да миэхэ лично миэхэ оннук. Холобура биһи именно бу тренер уонна үөрэнээччитэ диэн буолбатах буолуохпут. Бииргэ үлэлиибит буолла, сүүрбэ сылтан холобура. Мин холобура быраатым кэриэтэ киһи. Ол күн аайы холобур нэдиэлэҕэ биэстэ мин кинини сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа диэри көрө сылдьар киһим холобура. Дьиэ кэргэмминээҕэр элбэхтэ көрөрүм холобура. Ол иһин холобура Ариан миэхэ холобура чиэһинэй уонна эппиппин барытын толорор. Биирдэ даҕаны холобура ээ һуох иин диэбэтэ. Ээ бүгүн хайаабат инибин иин диэн холобура баар буолааччылар батын ииттэн. Оннук иин диэбэт холобура. Фанат. Онтуойун холуору мин сөбүлүүбүн кинитиэхэ миэхэ. Тону киһини кытта киһи үлэлиэн эрэ баҕарар буолбата. Оннук ба? Отдача баар буолан. Онто психологически хайдаҕый? Психологически бэлэмэ. А то бу билигин хайаата быһыылаах. Эмискэ чучуропчу кэнниттэн волна кэлээллэ быһыылаах киһи диэр. Онтон онтуйуттан кыратык арый кыратык босхолонуон наада. Бэйэтин кытары кэпсэппитим. Эмискэ миэхэ хаһан да буолбатах билбэппин бу. Но кинигэ төбөм бу улаханнык хайаатаама дии. Хахалына аллаҕа дии. Наамандык соһуйа алла быһыылаах. Нормальный буолан эрэр. Нормальный үчүгэй. Онтон психологически имеется в виду именно түһүмэхтэригэр, күрэхтэһэригэр, дьарыгын толороругар игин. Оһо, оттон онтуйгар үчүгэй ба. Бэйэтэ эмиэ спортсмен буолла дии. Ол мас тардыһыы мас тардыһыы бу киһини кытта киирсээри турар киһи холобура настройкатын ынырык буолар буолла дии. Ол иһин холобура ол өттүгэр баас ол үчүгэй. Кыайабын диэн киирэп. Хамаандаҕытыгар эһиэхэ приоритет результат дуу, быйыл опыт дуу? Результат ба. Аты иһин биир результат туһугар өлүүм. Любой киһи результат туһугар өлүүр был. Аты быраатым до конца еще баатык травмата суох хайыыган баҕарабын бу. Бу ылсыбыт дьыалатын тиһэҕэр тиэрдэн батта дии. Еще баатык ситиһиилээхтик кыттарын баҕарабын буоллаати. Бу бүтэһик күннэргэ. Үһүс отбор кэнниттэн олоҕуҥ төһө уларыйданый? Быдыгын онньуутугар отбордаммыт киһи киэнэ хайдах эбитий? Атын туох баа кэлэн кутугуҥ түстей внимание бөҕөтө. Раз видео оҥорон таһаараллар инньэ дьон бөҕөтө инстаграмҥа подпискаланар, эҕэрдэлииллэр. Ону ханна кырдык бэлэмэ суох этим онно. Оннук буолар эбит дуо санаабытым. А так үчүгэй буолаайы. Ол үчүгэй. Дальше хамнаан иһиэххэ ити направлениены хайдан иһиэххэ Арый маннык туох этэй маннык рекламаҕа уһуннаам уһуубутум эп. Аны бастакыбын уһуннаам дьэ. Аны маннык бэйэбэр сөбүлээбитим. Ханна эрэ ити өттүнэн хайдыахха наада эбит диэн Таннык ба? Эн туохтан уйадыйаҕыный? Вот. Атын хараҕыҥ уута кэлиэр диэри эйигин туох таарыйан сөбүй дууһаҕын? Маннык Титаник кинини көрөн дуу диэбит курдук. Эбэтэр дьон сыһыаныттан дуу, эбэтэр музыка истэҥҥин дуу. А так Титаниктан кыра таатым уһаата. Это бары татахти. Кистэлэҥ буолбатах Мен ол индийскэй кинилэртэн ытыыр этим. Эһэн индийскэй кинилэр билбэккэ па. А так хастары көрбүтүм ээ. Маам көрөр этэ. Туохтай. Спорте гуди туох таһабыдайы. Бүтэйик типа последний шанс диэн пост таһабыдайы. Маар көрбүтүм буо. Аны үчүгэй баа туохтаах этэ. Ырыалаах этэ. Ким этэй? Гладиатор ырыата да? Ох, гладиатор буотах. Это саундтрек это да, чүй? Ох, ырыа ырыа этэ. Или ким Диодорова ким диэн баар саундтрек этэ. Оны хадда эрэ ханаан будуме. Ол билин эрэ шанс шанс надо баар эбит де. Онтон уже уже хада хадай бу. Уже шанс суох билигин до конца да испэр баар этэ. Ата ол ырыата үчүгэй бай. Ол ырыата будан хайаата. Ырыата егин таарыйбыт те. Ханнык кутталгын билигин даҕаны ааһа иликкиний? Страх диэххэ Кырдьан бараммын Бу тугу эрэ этиэн баҕарбыппын ситиспэтэхпин уонна кэмсиниэм диэн куттанабын. Билигин да оннук баар да? Билигин оннук баар. Лучше попробовать, чем потом жалеть. Бу олоҕуҥ девиза диэххэ сөп быһыылаах да? Атын олоҕум биир девиза диэххэ. Олору киһи Да баҕар киирсэ да сылдьан буолуо да спорка игин да кыайтара иниин баран били эмоция маннык хотторо маһа биэрээстэххинэ да принципиальный соперникка киһи абарар буоллаа дии. Ол абарбыккын эн эмоциятын эмоцияҕын кытта хайдах киирсэҕиний? Просто анализтыыбын уонна Ол под этого соперника хайыым дьарыктанабын онно үөрэтэбин. Хайдах кыайыахха наада сөпүй диэн онно геймплан толкуйдуум. А так оннук эмоционально хайыһатааппын. Барыта систематично быһаарыллар дьарык көмөтүнэн. Онно өй толкуйдаан кыайыахха киирсиэххэ наада. Вообще спокойно соҕускун да? Спокойно соҕуспун аа. А так кураж хаптахха Ханнык өрүтүҥ эйиэхэ көмөлөһөр дии саныгыный уонна ханнык өрүтүҥ эйиэхэ мэһэйдиир дии саныгыный салгыы сайдаргар? Салгыы сайдарбар туох мэһэйдиэхэ маннык ардыгар сураадьыйбын ону хайаатыҥ кыайаатыҥ холобур дьартан кэлэн баран таҥаскын ийэм маннык стиралкаан бараргын сураадьаан сытарыҥ буо ону маннык кыра-кыралаан син биир ону маннык кыайыылары оҥоро сатыыбын. Олор аһаан баран иһит сүрэкини ыраадьаатахпына эс-хадах син биир уйуктаахпын буо дьэ. Барыта кыра кыйыттан саҕаланар диэммин оннукка кэлбитим. Бу хотуруутаата кэлбитим ээ. Былырыын кэллим баҕата оннукка. Былырыын кыһын бу бастакы отборочнай кэннэ. Оннук кыра-кыра аны кыайыылары бэйэҕин кыайаҥҥын саҕалаатахха Күрэхтэһиигэ даҕаны, дьарыкка даҕаны киһи оннук хайыыр эбит, уурайар эбит, сыһыана уурайар эбит. Оччоҕуна оннук киһи хайдыан эбит. Уолаттарга да сибинэ хайааман дии, радиаман дии. Ону ыйытабар ийэм ону-маны. Кырдык секреттэри кэпсээн ааччы. Аты биир секретим яннаатар баҕа. Ити туһунан хантан билбиккиний? Ал биир кэм ол хөрөдьи жарбаабытым. Аны токуйдуум ба. Арай манна хөрөдьи буохпуна дьарыкпар өссө күскэ саадьыйым уйа. Ол давление тахаадыгар гараханы көтөҕөргө хараҕым хараҥары дөйүүрэргэ инне. Ону буоһуохтаах тимин бэҕана утуйары танаабытым. Наасыҥҥытан хайаабытым. Ону олохпор киллэрэн хаалбытым. Чэ холобура чэ бу үс сылынан ду 5 сылынан ду эн тугу успейдаан гыныххын баҕараҕыный? Темир баҕарарым курдук тугу дыгын ньуурун кайыхым баара. Главное хүрүн тугум хыгым оннук. Онна дьэ. Онна Кыраабый бирэкэ туттарын көрбүт киһи диэхиним. Атын биир маннык биир кыракый баҕаһана эмиэ биир отличительный туох знак баҕа үлэбинэ. Олох үчүгэй буолуоххана биирдэ туттаҕа. Морально-волевые качества на высшем уровне буолуохтаах. Онно тугум дьарыгын эмиэ олох башытаам. Сверхчеловек буолуох. Сверхчеловек, вот. Супер солдат. Арай өскөтүн эйиэхэ олох бүппэт ресурсалааҥы бүтэ буоллар да, саха сиригэр баар кыһалҕалартан ханнык кыһалҕаны эн быһаарыан этэй? Суолун оҥоруом этэ. Эндиринээр диэри диэби күлүктэ. Ата хатыр куора диһинэ бартын суу шөй баайдан оҥорум этэ. Ана өр турарым курдук. Ата бэдим баар туор атын нюанстар бэдим буо. Ана хасара хуайы Или уонна тааттар диэн этэ По маннык по ГОСТу дуһардаахтык. Оҥон биһи туохпутанымма. Сирбит личный мирратайым буолан ирдэтир оннук тоҥдотон буолар иһинэн түргэн байар ажынар. Былырыын оҕобут суобара уже трещина мыйни Ону кытта хайым этэ. Быһараатым этэ. Дэ-дэ. Наһаа үчүгэй бааһына. Дыгын оонньуутугар тиийдэххинэ, көрөөччүлэр эйигин хайдах киһи диэн көрөллөрүн баҕараҕыный? Бэйэҥ хайдах маннык представляйдыгыный? Там бэйэм хата баабынан тиийэбин ба. Атын эрэ харах буолбакка эрэ. Хайдах көрөллөрүнэн көрүөхтэрэ. Улахан ылбаппын аны. Эн тускунан дьон ханнык өрүккүн сыыһа өйдүүрүй? Эн санааҕар. Атын дьонтон ыйдыах наада буолан. Бэтимэ. Баар наһаа перемирнейн этэрим бу. Ховор буотта барин туора оннук сыһа гынарым буохтана маннык кынаан кынаан ини гынымай аны баар сыһа дүүлэр уһарахтар баар оттон дьон хайдах ыбынарыттан яһаным эми ыбынар киһи ыбынар ыбыммат киһи ыбыммат мин ханаабын бэйэм этэбин уоннык Сиэр-туом диэни хайдах өйдүүгүнүй? Сиэр-туомтан миэхэ урдуркуттан сахаларга баар Аны хас биирдии киһи спортсмен диэн спортсменнар эттэххэ эмиэ бэйэлэрэ оннук сиэрдээхтэр томнаахтар буолар. Это мин бэйэм сирбин уоппун аһатабын. Онно кыракый знактары көрөһөтүм. Туора оннук күн тиктаайын диэп. Туохха дии пьедестал курдахпына күн үчүгэй баайыттыгар дии. Оруобуна ынтыкпыт. Кыламны тургун көрбүтүм ээ. Үчүгэй баайда. Итии баайын. Она слепи гыммат этэ, киһи хараҕыннаа хайаабат этэ. Миэхэ наадык таһа санаата оны. Тымандык хайыгын ду, мысли материальный диэн бар ди. Ону төһөн итэҕэйэҕин? Ол кэнники кэмҥэ туох хайыбыл? Киһи утуйар маҕана тугу итиэх баҕарбын саныы буол. Онно хайдах ону итиһэрбин токуйдуу. Онно ол хайысханан эмиэ олохпор үлэлиибин. Дьарыкпар даҕаны ол дьарыктан ураты туохха эмиэ маннык Визуализация диэхэ. Визуализация примерно маннык буолуохтаах оччоҕуна маннык курдук хайысханан бардахпына үлэлээтэхпинэ манна тиийэбин диэммин саныыбын маннык Дьиэбэр аттахпына кыһым тоҕо чуумпураабын диир. Ону манаһаныытабын диир. Атиле. Туох буоллун диye кудук да. Э бу ханыытабын диин. Байанай диэн эн өйдөбүлгэр. Ата бултка бу диэн тахана сыһыаным уоҕунна. Алай оскуола дьиннара киирдим. Кырадык биирдэ эмэ аҕабын кытта кустаан кэлэр этим. Эмиир туохтан байанайтан, үрүҥ айыы тойонтон, үрдүк айыыбартан эмиир испэр санаар маннык көрдөһө дьон күннэги көрө-көрө инньэ баһаалыста күүстэ биэрин барыта оннук кыайыахпын баҕарарым баһаалыста күүстэ биэрин бу киһини кыайыахпын наада баһаалыста күүстэ биэрин диэн барыбартан көрдөһө дьон Бу кэлэн олороргор олоххор эн кимиэхэ махтанаҕыный маннык киһи буолан тахсыбыккар? Ийэлээх аҕабар Спортка поддержкабар аайы этэ. Билигин да поддержкабар. Студенныыр диэн иин онно уонна күрэхтээх барар гыннахпына күүскэ эмэ буолар этэ. Онон аһыырбар, проездка көмөлөһөннөр. Арай кинилэр охторо дуобар. Мин ханна тиийбитим биллибэт. Хадах буолбута биллиэ Хамаандаҕар хас киһи баарый уонна ким тугар ханнык өрүтүгэр эппиэттиирий? Так, командабар массажист ба, бастатан турар. Михаил Бушков. Красавчик, көмүс илиилээх. Бу үс отборочнайга үс күнү быһа кэлдэһэ дьэ массажтыыр этэ. Билин маннык гыныахха наада, мантайын яаны туппут, мантайын хайаабыт, манан баттаахха наада диэн. Хас кисии кэннэ кэлэн тугун күүрдэ, тугун хайатай диэн маннык наар баттаан хайаан босхо ыытар этэ. Киниэхэ эмиэ махталым муҥура суох. Онтон тренердэр бар ма? Сүүрүүм тренерэ Дмитрий Иванов, ыстаныым тренерэ Аяр Иванов, оҕом тренерэ Александр Альбертович Кривошапкин. Вот онно бииргэ дьарыктанар уолаттарым мин баабар. Көмөлөһүппүт туохха тыыҥҥа секундаантыкпыт диэбиттэрэ. Баабар. Эн баҕа санааларын? Баҕа санаамтан дыгыны кыйах баара. Ордуркутта. Это бу мин эрэ баҕа санаам буодаҕа. Табаарыһым Игорь Фролкин. Кинилин тэҥҥэ мечтайдыыр дейт. Общага Егор биир хоска хаста хуйбаанна ке кисэхпит, кыйахпыт. Оннотон туох ба? Шөбэ дьиэ кэргэн буо оҕорон оҕо төрөтөн Шөбэ туох тихай счастливая старость. Кто эн старость билигин эрдэ. Онно кэлин кэсэтиэхпит. Онно сэтиэхпит дьэ. Оннук аха. Тугу бастакы интервьютун ыллыы быһылаахта видео ал иһин ол кыратык быстар иһин бүү көстөр онтон мантан ыла биһиги тыгын ойуутугар баа буоллахпытын хайдаххыный диэн настроение хайдаҕай диэммит ис хатыҥа тиийэн кэлэхпит. Это барыта ситиһиини баҕарабыт. Чобааты бэлинэн экпикалы травматы тиийэргэр, оны үс хатыҥа көсүөхпүт. Махтал. Дьэ.